Itu kenapa manajemen yang maagiah ati? Dia mako kan sangkuik ang robah dong, aturan baru. Masuak aka ndak tu? Urang lah litah. Iya, dipaso. Disuruah manyanyi tagak itu. Sudah tu disuruah picol lai. Lah ndak sakali duo kali tu doh. Kalau nyo kalebuik lah karam tibo siko. Ko mintak tu, tu pulang naiak, ko hanyo kambang sajo ni. Ado apo nak cari. Kejadian Padang tu, peristiwa patang final tu kan. Oh, kelakuan barbar tu mah. Ya. Cuma nak nonton itu doh. Ndak ado dah nonton. Itu kenapa manajemen yang maagiah ati? Akhirnya apa kan? Melunjak tadi kan? Ya. Silakan melunjak tu. Ya. Masa kayak gitu orang tu? Tak ado buek urang di dunia ni. Tahun bara dulu, 30 tahun yang lalu, dah buek kini awak buek kini. Barbar. Hakim Padang, manajemen tak ado mengaku bersalah. Ya, ya. Bukannya ado mengaku bersalah itu. Karena gara-gara itu, berarti ndak ketat apa ni penjagaannya satu, dan ndak ketat peraturannya kan. Itu lah belajar, moga-moga janda Firdaus. Kini ko Padang cari pelatih, koreksi pelatih, itu pelatih. Manajemen Padang tu koreksi diri sorang lai. Ya, bukan pelatih. Jangan pelatih aja. Iya. Betul ndak dia mengadakan pertandingan? Iya. Melaksanakan pertandingan. Itu kan manajemen sebetulnya itu. Ya. Kalau betul, manga kanai dando kan gitu. Ya. Itu kanai dando ndak sakali duo kali. Kan? Ya. Kalau orang dewasa benar berpikir, itu yang harus orang berubah. Bukan masalah pelatih, tim lah. Pemain, tim. Pelatih itu urusan pemain. Ya, mengurus pemain, ya. Ha, ya. Kadang-kadang dia kayak katak dalam tempurung jadi. Ndak karajo ni, karajo anu. Sesudah vonis tu jatuh, kan Semen Padang ndak lakukan banding tu. Alasannya, nyo mengakui kesalahan. Dia mengakui kan sangkuik ang robah dong, aturan baru. Ya. Ado hukuman bukan untuk awak PSSI ka awak, awak ka itu. Ya. Awak dihukum dek PSSI, dan kemudian awak harus menghukum lo nan lain, pelaku, penonton. Supporter awak. Ya, supporter awak. Itu kan supporter bimbingan Semen Padang itu. Ya. Iya. Yang melakukan. Ado konsekuensinya kan gitu. Kau ndak akan berubah yakin. Betul. Apalagi kita orang awak kelompok. Ambo, ibu ko, jo anak ko, waktu ambo malatiah, dulu ndak buliah manonton bola tu. Anak ambo nan ketek-ketek tu, ndak buliah sakali. Lah muncuang tu, tapi ambo ndak bawa trauma kan. Mudah. Sakik ko buliah lah, buliah jo ambo kan, ambo ndak malatiah. Eh, karena ndak awak malatiah lah. Tapi samo malatiah, ndak tahu nanti dia. Ya. Nah, itu kadang-kadang manonton awak, itu kadang-kadang itu. Tumbuah manang nyo nyombok, tumbuah kalah nyo anjakan, kan ndak buliah. Ya. Dan kata-kata itu ndak berlaku lagi di penonton sepak bola internasional. Yang itu diberi kedewasaan pada penonton. Atau melalui apa? Ada edukasi apa kan? Ya. Pada perubahan awak. Ambo yakin, nan ciek ambo ndak suko. Habis pertandingan, ado selebrasi tu. Nyanyi tu kan. Ya, ya. Sudah tu tutur lap. Tutur lap. Ambo tanyo jo Firdaus, ado ndak di Eropa urang buek seperti tu? Kecuali ala juara. Ha, ndak ado tutur lap tu. Ndak. Ah, iya. Masuak aka ndak tu? Urang lah litak. Iya, dipaso. Disuruah manyanyi tagak situ. Sudah tu disuruah tutur lap. 400 meter tu. Iya. Jam bara nyo pulang ka rumah lai? Bilo nyo istirahat lai? Sakali euforia sajo. Nan ciek lai ndak dibuek urang tu. Ya. Cuma di klub lain mah ado jo di Indonesia lah. Ado ndak tu? Habis pertandingan kompetisi ya. Ya. Setiap partai. Ya. Kecuali kecek si Jam tadi tu. Itu ke juara-juara tu, yo, 55 tu urang buek. Ya. Juara nunggiang, nunggiang, macam patang bana buek sebetulnya, nyampok jo penonton tu kan. Nah, itu mau ndak suko, mungkin ndak senang, ndak ada dibuek orang dan tidak benar. Orang habis bertanding tu istirahat. Ya. Lelah. Lelah. Apolah main malam ni. Iya. Yang barang tibo indak urang. Yang barang ni kalau lalok malam. Bisuak kalau urang kalah, cubolah buek sebetulnyo, ampok nyo dulu. Itu cuma manang bisa macam itu. Iya, iya. Tapi cuma kalah tu contoh pertama. Iya. Indak. Nabi lah nyampok. 10 minit lah doh. Nah, itu. Ya. Nah, itu yang wajar-wajar aja lah. Ndak terlalu apa-apa. Tadi di mana dia pun ndak tahu lah. Nah, itu nyo patanan si Win tu. Ambo tu apa tu ndak buliah itu tu. Apak sadang panek di tu, suruah bajalan dia. Iyo dilakukan, tapi ati mutuak kan, misalnya itu. Ya. Aturan nan cedera-cedera lah saketek kan. Ya. Ndak kaki lah nyo pelok lah, nyo suruah bajalan. Jalan 400 meter. Nyanyi-nyanyi tu senang. Iyo, waktu senang, waktu tu menang, tu malah kalah macam tu kan, kalau nyawa nyampok jo batu jo penonton. Iko untuak Depi tim iko, yang tolong Tuhan, ya, kok. Selain duo kekalahan tu kan, yang terakhir tu. Ya. Cuma sekali kalah sini di Aceh. Ya. Itulah ributnyo tu. Draw pun ributnyo pengurus tu. Ndak masuk akal. Dia pikir untuang sabar, tanyo tahan, dia nah, tabatu barangkek ka Papua tu, mana baik tu. Dalam hati ambo, kecek sakik dia tu, nah. Kenapa? Pihak Jakarta, Jakarta kan Makassar, Makassar, Papua, Jayapura tu. Jayapura tu baru ka Biak. Ya. Nak bisuak main, nak gilo tu. Ndak masih ambo nak pakai utak. Pamain tu kan harus fresh, segar. Partamo kan nyo fresh, segar, sehat. Akibat cederanyo kecil. Tapi nyo kalau capek, kelelahan nyo main, akibat cederanyo besar. Kalau nyo cedera karena kelakuan awak, atau kesalahan awak mamenek, doso kadang di awak. Inyo sepak bola ndak untuk hiburan ya. Kalau dulu urang main bola untuk hiburan sore. Kalau kini untuk mata pencarian. Kalau nyo cedera, hilang mata pencarian. Ka sinan ya. Hilang mata pencarian, awak nyo lah babini anak bini tu ndak mano dapek pun. Ya. Alih perhatian di rumah ado, nasional tu ndak ado perhatian. Ambo kan ndak ado nasional perhatian. Ya. Nah, itu ka situ ambo bapikia, bukan ndak sayang lah nyo untuk pamain tu. Pamain banyak nian tu. Urang basuah sajo main-main lah macam tu. Nah, kadang-kadang ndak belajar dari situ, dari kesalahan. Awak tu bisa besar, benar, kuat, kalau mau belajar dari kesalahan. Ya. Yang Padang itu ndak mau belajar dari kesalahan dan kelemahan ni. Yang Padang kayak gitu. Dan merasa benar sendiri je. Lah ndak sekali duo kali tu doh. Kalau nyo kalebuik lah karam tibo siko. Mako mintak tu pulang naiak, bukannyo kambang sayo ni. Ada awan yang cari. Baik, baik. Alhamdulillah dah. Kini ko ndak ado mano jenis berita. Tak ado tibo-tibo je kalau. Ni lupo lah. Tak tahu nak ini, nak lupo. Nah, itulah nyo lah maraso. Kan mereka macam sedih lah, sedih. Dulu kan pada Saperanto tu timbul je tu. Ya. Apa senior tu timbul je kebetulan kan. Ha. Mungkin cang jago nak tuan alah lah kaparah ko, cang dalam tarang tim tu. Tim ko lah rusak, tim. Rusak, hampir seluruh pemainnya kanai ko tu. Urang ado yang hormati ka ambo. Buruak-buruak Semen Padang ko tetap urang manelpon ambo, ndak manelpon apak-apak gitu. Pemain tu kanai, kanai, kanai. Ambo bagi tahu ndak bisa bangkik luka ko lai. Ya, karena di Indonesia itu klub kalau udah jatuh, mimpi demi rami je urang. Yo. Jadi bahan apa, pencarian poin gitu. Sampai jumpa. Sampai di sini dulu jumpa kita kali ini, dan tetap dukung channel ini sehingga kami bisa memberikan informasi-informasi yang inspiratif untuk kita semua.